ngosoma tore abanto b'amatuko y'omoerio. Ekiagera baria mbakorete aria, intwe ayaito narari. Ninki togochia gokora erinde tosiekwe obobani abanto b'amatuko y'omoerio? Aye nyogokorika rika ekio. Naende botambe inche ngosoma ebuku eyemo, iga ekero nakwotirie eyende tokorika, ekiagera ochia konyebwatania tokonyeikera. Bono ngosoma tore Timotheo ya kabere isato ekebungo ekemo mpaka bitano. Nere oyo okokorika naende nere okorwana nero. Eyende akwoti, it is by chance. Timotheo entang'ani isato ekebungo ekemo mpaka bitano. Timotheo. Ring'ana eri neri'ekeene. Yaya. Gaki manya ring'ana eri. Gaki manya ring'ana eri. Timotheo ya kabere isato ekebungo ekemo. Gaki manya ring'ana eri. Ng'a ase amatuko y'omoerio inachibe chingaki chi'obokong'u naende chinkong'u. Igwa, ekero amang'ana amariko agoteba ng'a gaki manya ring'ana eri, igo ring'ana eri ndiarenge oo gose bono riachire? Ndiarenge ororo? Gochia edini eye naro tokare nero, eye teracha aa, inki ekare? Ng'a gaki manya ring'ana eri. Aye kana korimanya korwa bono, buna igoro twasomete ng'a ekiagera batabarete ng'a nkende, akabatiga. Na intwe twateebigwe bono ng'a tomanye ring'ana eri, ng'a ase amatuko 'omoerio nachibe chingaki chia gento ki? Echi'obokong'u, echi'obororo, echi torarore amang'ana togochia gosoma, ng'a igo gotokoyarora, tomanye ng'a ebi nebimanyererio bi'amatuko y'omoerio. Haleluya! Intobaisa koba abanto togositokera ng'a eke na kera kigiacha, ng'aki bono nyare bamenyete iga, oyo ere naki agokora iga, gotokorora amenyete buna amenyete, twamanya abeire chingaki chia gento ki? Gotokorora agokora eria agokora, twamanya oyo nobani agoikerania. Naki akorusia gosoma omogano oroti, na omong'ina oroti, igo okorora Luka ikomi na isano ibere ibu sarasini na mbili, egoteba ng'a inyora mokaroti, yakorera oo. Erinde gogotaka komanya omogano o mokaroti, oirane omochakano. Igo mariko agotokura ng'a tomanye ring'ana eri, ng'a ase amatuko 'omoerio inachibe chingaki chi'obokong'u, abanto Naki abanto inababe bakweancha barabwo abanyene. Ekero tokorora abanto bachakire serobu, tomanye ng'a aye namatuko a gento ki? Ekiagera abanto obo barabe bakweancha, ng'a nonya nekero bare ime ase edini, batebanie ng'a tebia oyo more koma ng'a ore omuya kobua, omotebi igo ore omuya kobua, lakini omomogorerete. Naende bono kebe ng'a ere nabana tokwanani, if you are happy and you know greet your friend, Ekiagera bw'amate mbogareti ki? Abanto nababe bakweancha barabwo abanyene, omong'ina eanchete, omogaka eanchete, abana beanchete gochia aria, bakabamura beanchete, bagatiga abaibori gochia agwo. Ng'a ekero tokorora aya, tomanye ng'a toikire chingaki chi'omoerio. Erio Abanchete chibesa. Yarabori, yare gotoka ngoseru tware buna bono omwaka oyo ore ogw'ogosera, anga nabo twagotong'ana iga. Ng'ai bono abanto bande bakare magenche, bakare echiiro, anchete chibesa, agoteba ng'a gaki ee nabo yarenge ng'atendi, lakini rende gaki tinkonyara. Aigwete ng'a ng'ai moigwete chibesa chikare chibekire inse tobuche, naende batamo okonyora ng'a omonto ogatagete chibesa chia bosa atari gokorera emeremo. Buna bono chingaki ngocha chire, ekero abakungu kegori kiane batachia mogondo, nobaganya. Okonyora baichire epaara kogenda kogenda, okobua buna ng'ai ateba agocha, mwang'o agocha, ogoika oba natairi bwoma na korwa mpaka bwoye, okana omosara achie koria. Erinde echeki ya pounds erio. Abaetogia. Nabateba tiga ore ogwetogia. Inche omanyete buna bono oche iga, inche omanyete gento buna keria inche, inche omanyete akona bweonchokana, inche omanyete bono buna akore ekabira eria yare koba ninche inche nare gokora bo. Omanyete bori na oboriri, inche bono keria nare gocha gokora iga, inche bono na inche, inche. Nonya nime y'edini inche. Naki ekogera ekero tore ase ekwaya, nabo omonto achorire omorai, achorire boria akoraa ekeombe, lakini ekero yaikire arure esuggestion, agoteba ng'a totare gokora eke, omonto omanya koimoka oteba ng'a inche eki tingokora, inche eki tinkonyara, inche. Togotebani ng'a tiga tobeke eyuniform eria yokeri yokirigiti, ekero togoteba okirigiti, igo ogemineti ng'a nokirigiti otogorerete. Igo togoteba ng'a eyuniform okirigiti, oyo oroteba ng'a inche yaya, inche nabakani, eyio intokobeka. Naende omanyete abanto mbare bare okonyora bare ase ekwaya etari eyaria okinda aa, baikaranserete abande. Yaani gakwanire, igo omogano oyio okorire ki? Baba aye tari igoro ogochia gose tata, aye igoro okorokwa aye nekiri ng'a buya mboigo. Yaani ng'a naye kusema ng'a ee inche omaete tindi morai, ng'a lakini kanyakwanire aba bakoigwa, obe. Okorora noteneine, orende tokora ki? Ekeombe kia Nyasae, abanchire gokora emeremo ya Nyasae, oboinche mbori koba oo. Onye nomwana twaegwa ogotoraa, igo tokorua amasikani, ekiagera twamanyire ng'a oyochora omwana oyo nigo. Onye twaegwa omogaka omogotu, igo tokoboa amasikani. Onye nomong'ina omogotu, monto tari konyara ng'a inche omanyete tinkoigwa eki agoteba. Aye notiga. Moe amasikani aye, ekiagera are omorai, erinde etamu yaye ere naye gokoegwa, erinde naye orae buna otagete. Naende komanyete iga, okorora kwaigwa oborai bw'ekanisa gwachakire koraa buna boria bw'Amini riria kare are gosangereria ebirama na abanto abagotu oruta roche, aye tari igoro ogochia. Okay, soma. Ntwanyorete buna abanto baenenete. Omonto aenenerete obogima obo, agoteba ng'a nkorora bare. Eki inche tingokora, ring'ana oboenenu na oboinche igo bikogenda amo. Omonto agoteba ng'a nani kama mimi, ekiagera nenyarete. Ayubu ishirini ebiungo bitano baka saba. Riagoteba ng'a abamoroche bakororekanera igoro, amatuko ngoika are motabarore, naende mokobarigia bababore. Ayubu ishirini ebiungo bitano mpaka saba. Nagote ng'a gokorigia gochia koigwa ekani bigosinya, gicha nkoigwe gwakwanire bono. Okay, soma. Abarami. Yandabori, abanto bare edini nkoramba bare abanto bande? Twana korambana ime y'edini, esegi ero yana koba? Ee, togoteba, Esegi nendoro, tiga torore. Togochaka chikampeni riria kiendabu, oborai botarachaka. Bwebwate ng'a mwa mwa basinto ba nyarebe, mwarora buna batotagwara. Igo bono komokogenda aria, Mwamanya buna mokogenda esegi, toting'aine, rore ng'a nkorora tore, nkorora tore buna akoraa, agokwana gochia, naintwe twakwana gochia, egere tomoite. Tokong'ea bono gochoria omonto obeke ebuku ensemo, ochorie emerumi, okwana buna atagete, abande obaroke abarogi, abande abaibi, abande gose ngento ki, okwana okora. Naende ogocha edini, intwe abarwani b'Omonene oyore nokobua. Yaani ariete eira y'ogokora ebinto ense, naende oiche ekanisa naro okore ebinto, ng'a twarire eira y'okorwana omobere na gento ki? Naende ntokumeti, naende togotera noboremu, Bono Omonene natokonye. Igo ng'a kaabuire korama, nonya nabana baye baabuire kobarama. Omokiro oyo, eng'ondi eye, egose ng'aki, okwana buna chinsa chiroo, okwamua korama omokamomura oye, ekenyamera onde eke, otenenetie omoro onde buna esiriri. Bamura bonsi baubete, aye nkwarenge oche mochie one aa. Obe, nonya naye tokobwati. Onye nyoko biara nere aa, ataira naigobogeka. Onye atasoma okirigiti isato ebibuko bitato ng'a kogita mochie nkomari, akarae toigwe. Ase okware koaga, nere are gotenena, ekiagera naye ao kwarenge esindani, gochia oyio esiriri, esindani, gose obousi. Lakini rero gosogete chinyama, bono gokogenda gochia iga aria okana embata egotamboka epaara, gwakaanga nabo kware. Kombi ng'aki oyo ere gatari gochia goikera abwo abarami. Naende bakorire korama kaenekiri, oteba, Nyasae nintare naye. Bono inche arankona ng'a kayie nokware gochoria omonto, aye nosoa gotara na Nyasae. Naende amang'ana ande. Abatari koigwera abaibori babo. Aroo, aroo, okorangeria omwana na, Ee, Juma! Juma gesikari Juma! Aye nenete buna naye egetingiro, omorangeria tata otegererete, bwategererete. Oigwete nyagitari igoro, bono oigwete ng'a akaranse ensakia, aigwe buna ekomoira. Mwana tatageti atomwe, omwana erende ti, onye nkande gatigarigwe gose nagachaye, oaka, naende bwetinyie omonwa korwa otegerera. Inee chuma echaye nabekerete omwana iga iga ng'onye? Ao, inche nimate gokunora etamosi? Erio naende nakwo gakunora, kanyure gakorire, oro agachaka kamanyete gokunora tamosi, karakwo nakanana. Akaibi, riroka echikaramu chi'abana bane esukuru, nigo bagotang'ana karakwo karagera kendabu, kairana gocha esukuru kana gochekia emeuko y'abana bande. Kaiba ekaramu, kagenda nka karigia omoyio, kanyegecha-gecha iga, yasireria omonyene. Baria bakoiba chikaramu, mba mbagotang'ana, naende mbagoeta amatemo, nigo bakoba abariri. Abana baria bakorangerigwa baite ababacha, nabwo abaya. Igoro nabatebetie ng'a gokobangera omwana egasi, takobanga egasi buna omoimbi. Naende kende. Abatari koiraneria ng'a mbuya mono. Abatari koiraneria ng'a mbuya mono. Gaki tiga ndabore nonya mbosa igo. Abanto bande mbarwara korona bagakwa, lakini Nyasae agatokonya intwe moyo tore. Manye ng'a baria bare koira ribaga batebie Nyasae ng'a mbuya mono ase ogotoa obomoyo. Igo tomaete ng'a nengencho ere bo, ng'a okomenya ngokorete ki? Intwana koiraneria ng'a mbuya mono. Nabo togokora omwaka buya. Abarisia bachia goteba ng'a ki? Kera omonto arete esadaka, erinde toiranerie Nyasae oito ng'a mbuya mono. Omorisia okwana igo, gatiga ng'a ee, tokoreta chikoge. Ng'a tochia koiraneria mbuya mono. Riaria nonya atare gotoikia oo tingoika tware. Omonto orwara, oye nyagetari, obe ona korora buna abande bagokwa, abande bagokwa bakoirwa chimochari, abande bagokwa baga nere oyo igo onde akwe bono. Nyasae omokonyi oicha, gokogenda komorora, ogotebi ng'a ee baba, igo nabekererwe. Bwega ogotebi ng'a Nyasae ondetire obwaro obo, Nyasae onkonyire, konya nakure, korende bono omoyo nkorete ki? Tiga bare abana bachie goeta. Bono nabo tokobareta aiga baria ba isano na isato, tobasabere ng'a Tata Nyasae, abana aba bakonye kera b'ogwancha kwao baete amatemo. Ekero omwana aetire amatemo, nkobaaka tore orwancha gaga naende twatebia Nyasae ng'a mbuya mono ekiagera kwabakonya. Abarogi mbagochia kobarora, abarogi bachia kobarora. Omanyete riria bare kobasabera, barogi ng'ai barenge? Nigo bamiameti. Bono buna baeta, bono rero goika babarore. Rioku ng'a ah oagokire aba oagokire aye, agaeta amatemo bono riria tiga aye. Igo nekero eh tiga aye. Yaani ng'egere, ekiagera Nyasae oria obakonyete bagaeta bono taiyo. Tiga ndabore, Onde one ogocha gogosaba obosie, riria kwamoeire osoka buna arenge, yaani okumia ng'aki igo iga iga tingacha, ng'aki bono atakwana iga. Omong'ina noyo are omogaka akobuga naki, ee tiga ninche ngore esabuni eye enusu, abande bagorire emete inche nenusu nkonyara. Gose ekebande, orete oikika. Ekero aikirika, kwaigwa ogoteba naki, Eh, ekebande ki'amagasi nkere iga mochie mosiberie. Naende kwaigwa omokungu okobora naki, Eh, bono nere esabuni gwasari kogora, nonya gwatiga inki. Basi bono orue otiga ngatiga bono orie. Aye inwe kare esiberie akwo bono, gose era ri'eng'ombe, naende nindagore. Gora ngochia are ogora. Otige ekiagera akwarora ng'a nagake karia. Mong'ina oyo akacha ing'ani buya, orente emesa ching'eni chigwansa, omogaka osibigwe ekiara ore omanye gochia riko, orue okore amagoko ekerogo igoro iga buna ekerama, orue oro oragera, naende kwamoa ayande bwesibia amagoko, tana kweba atebe ng'a mbuya mono, endagera ya rero ng'aki yare. Aa babeke omonyo omororo utachiwa ujui. Nario okomanya ng'a kumbe omogaka konya nkoigwa are endagera nkorosia ng'a nengiya. Yaani ng'a ribaga ri'ogoteeba mbuya mono ri'okogwa kobuna oyo bono ore koiyeka iga, oyo ore gokora ng'a onye tatagete tare gotiga. Ee, naende ekende, abatari abachenu. Naende ekende. Abatancheti abanto bande. Abatancheti abanto bande. Iga ndabore, buna tokaransete aa, ntwanchaine? Yaani kerabe iga ng'a tochake kobagena iga, kebe ng'a ki, eh, yarebe gaki ere ase eng'encho atari gochia mogondo, nonya mia tano, intwe toa hamsini hamsini, nenyarekane? Okobwatia ng'a ekerengo gento ki? Esomo nintagocha tata, ng'ate chigasi ne chiaito, ninta intwe twaegwa. Naende bono nechiika ekero tokoegwa eribu, abang'ina tobagere abande. Twabateebia ng'a bagana ikomi ikomi, gwatiga abakungu bakobagana ikomi ikomi kando kando, gwatamana eribu. Riria gwatamire neribu, batigara basang'eti, naende bakirete, baigwe rikondo riabekirwe, naende ngotera ore, Nintere nomogoko. Aye gaki, otere nomogoko, ng'a nintere nomogoko. Aye karatere ebisieri ebi ense aye ase ogokora chikampeni, noo okogotera igoro story y'abanto bagokora ebinto buna batagete, igoro mbari gochia gotera bisieri bia igoro. Egento kende. Abatarigeti kobwatana. Abatarigeti kobwatana. Abanto bagoetana, kiabanga rende totagocha amo tokwanerane, yaya, yaya. Inche ntong'ainana, inche nto, inche eki tingokora, ekanisa eyio ndachintige, yaria otige ekanisa. Lakini ekeombe kerakio amo, amatanga aro amocha, ebinto binde bionsi pi, bakora amo, lakini kobwatana ekanisa aratige. Omong'ina na omogaka, omong'ina otagocha rende torore gose ninyarekane, inche na omogaka oiya, erio naende eburoti yaye ero noare. Lakini oteba ng'a inche nere yaya. Bono kera omonto oyomo iga are nerigwoti, oyonde akaba ameniti, lakini bonsi nabo bare ase enyomba. Naende nabo ekonyarekana ng'a omong'ina nabo agosoka, omogaka buna ateigwete buya, tachieti namoboria iga ame erigwoti ng'aki, ng'aki kwaboka egwoti eye? Osoka ogenda, omong'ina oyomo agasoka ekabira eyio akagenda. Riria agenda, Kare echiiro, kare echiiro, omong'ina onde akamwona naki nee baba, mbuya ore? Ee. Naigwe chikurate korwa seino ng'umbu aria inki kiaba? Ah, chikurate bori yaya, buna nasoka korwa onye tinyigweti kurate. Ah, inche roche ng'a naigwe chikurate korwa ekenyoro, yaya riaria. Ayio tinkomanya, mokungu inche ngosoka entuko. Osoka mambia, ase bono akamotiga, naende oyonde agachia agacha. Omong'ina bwairire mbuya ore, mbuya mono. Naki mwaboka? Eh, twarabokire. Mogaka oria ng'aki abogete? Eh, nabogete natoererete. Erio tamanyeti ng'a omogaka imocheria arigereretie. Yacha nabogete natoererete. Omong'ina naki chikurate, korwa aria seino ng'umbu. Inki kiabo? Yaya, kende kiabeire oboria onde taiyo orwarete. Omong'ina onde taiyo orwarete? Eh, eh, karatiga lakini tai bobe. Intwe nabang'ina ntori kobisana. Omogaka omino nagwenete, ng'a yaya lakini rende egete mbuya. Omong'ina chikuete inche ndoche ng'a mbwochiarua nyomba. Omong'ina ng'a ah bori aye genda iga gose tonywera. Omong'ina mbura yature eh, oyo okong'aina abanto orandende orandende kindakore eh naki ndakore ki amakweri aya eh amakweri aya. Bakamotiga na ntori gokwanora korwa mbura igoro. Aye twerua, ekiagera togotong'aina, tokoboka korwa ao tiga omogaka okwete, ogende ebiasara, oche gotong'aina ng'a naki orakore, kora buna konya orengerereti. Igo nkintagete goteba, kare merigwoti, naye okaba ameniti, karaboka, karabori ng'a iga iga mwakia, ekiagera nabo monarete. Naende mwana gosoma First Kings, bang'ina. Baruotie ritang'ani ibere ekebungo ekemo na bibere, kwana gosoma oo. Bono aye ase engencho otana gosoma oo, igo tindi gosoma. Aye karabori naki imbwakia ring'ana rinde. Abang'achi. Abang'achi, abang'ina. Abang'ina ring'ana eri neriaito. Omokama omura oretwa. Ekero arentirwe, kwana korigia amariba yokomoseria, kumbe nomorogi kware. Ase engencho ore omorogi gwachire komobima kwanyora ng'a nomotigere enyang'au takonyeigwatia, nagere enyang'au eitwe. Gwansa emekono bono, gwansa. Oratebe momura oranche moiseke otimorochi, ee, tomorochi nonya okomororera nka, omomura otamorochi enchera, akamogokia. Nkwamoete richiko ng'a gokorenta omoiseke, orete omoiseke omanyete korisia enyang'au. Agatakorete bo. Gwansa emekono, Omoiseke oyo tari kobera isiko aa buna otari kobera aa. Omoiseke oyo tari mwegenwa. Omoiseke oyo bono kwana gokwana, kwana gokwana. Omomura ocha korosa, ochaka ebituruturu, omoiseke oria ogenda. Kero kende mokogamberana, naende gwansa goteba, Inche ntaru keoreri kiane aa, ng'a inche bosa amang'ana nagotunya keoreri kia aa. Aye! Okorema engoro, araremereri. Rema gokwerengi, ekiagera amang'ana igoro aya namaonchoreri, nabo orasoe ime nonya tori morebi. Gokona koremera omwana ochire bwoye ngoro ng'a agende, oyo nkogenda are atari. tari na mwana, abao ngocha bare batato, bagocha gwaterwa. Naende ekero gwakure, abamura babatebie ng'a tari igaa, tari igaa. Ekatiba egoteba, abana bagende arari? Na sobo abwo ase bakogenda, buroti tegakoreti ki? Naki ekora Bibilia egoteba ng'a nabande onsi morigeti mokorerwe, nainwe kora naki? Korera abande. Ekeene nkereki? Abatari gwetanga ase rinde rionsi. Aye kegera kire eki'abagaaka. Abagaaka nTomasi. Omogaka gokomokani ng'a gochia ase okoenda gochia moino aye iga, inche nyigwete ng'a amang'ana tari maya. Inche nyigwete ng'a enchera bagokwana. Ntigogete. Omogaka okorua agateba ng'a egebeterereti igo nkogenda oo kebe egekoba, naende omanye nokogenda oo naende kiaba eke kiaba. Gokomokania ng'a birisikire moino ase okona kogenda boire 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 mpaka ense ense yakonarire, tagokiri naye. Oakobutora amagoro make naende rende, omogaka oyio motakoumera na nchera. Gotanyigwete gokoboka, noo breakfast egokonyora, noo lunch egokonyora, nonye ensapa yaisire egokonyora. Boigo omogaka okwana buya ng'aki takondina, inche nkomoura ande. Barabwo Thomas, ogocha konyora omogaka nyene, obekerwe akabokima k'omonto oyomo, obareirwe abanto babere, nario agocha kwegena. Mase Thomas iga atebete ng'a namoteba ng'a Yeso obokire, goika narora gento ki? Nabagaka nabo, tokomokani. Naende goko riria ogenderete komokania, nario agenderete gochia oo, ogoika ogotwoma ng'a naende tari gogotebia ng'a otwomeire, iga akorairana. Amobori negento keria igo nkwagenda oo, ng'a yaya, keria bono nacha narora ng'a keria negento bosa, nachia gokerengereria narora ng'a hakina maana. Lakini erio iga ikoo otwomera oirana, lakini agokong'aina ng'a achie korengereria. Igo abasacha barabwo imbari gokanigwa baigwe. Igo ekero okorora ogokania omosacha ataikoigwa, manya namatuko a gento ki tore nomoerio. Ring'ana rinde, abanto mbatageti amang'ana akorwa ase Ebibilia. Igo batagete omonto abatebie amang'ana amororo akobansera. Amang'ana amororo akobansera are naki? Agotuba ebibe biabo, akona kobatebia ng'a aa ase more kaba oo, mbuya more. Aa bono iga nario, erinde kebe kende ngiatorwa. Yaani iga togoteba naki omaete aye ebinto biria ogokora imbireke gocha ase monto gete. Igo okona kere kieke iga aye okorora kwarosire gwakorire uhmm okoro tigata. Bono abanto otwoboanaine ntotageti ekeene gesomu korwa ase amariko omonto asome ekeene gokong'a hapana eke kera ki iga atebete. Ekiao, ekiabande, ee, omoika okeretire, ee, okeretire chingaki chingiya, ande oching'oke chirenge noare bweigwereire. Mbatageti ekeene, batagete amang'ana make iga aria chuchu, chuchu iga, aria are ase egetabu gia Isaya sarasini ebungo ikomi. Bagoteba ng'a intwe onye noborori tong'aine, intwe tagotororera, totebie amang'ana agotwansera. Amang'ana y'amaseko, amang'ana y'eraha, yaani totebi mokungu okomina saruni naki okomina, Bibilia egokana, tari ase okomina gento ki. Bono gakomina, omotebi ng'a tenena bwegeri dressing, narasome ekebungo eke, agesome ase ki? Agesome naende gechi komokura. Bono tokona goetera ensemo, tokona goetera ensemo, gocha mokungu obegete engencho igoti. Omotebi ng'a abakungu ba Sayoni nigo barenge aberori, bigwa-igwa buna Bibilia egoteba bare gokora, ayio takoyataka. Igo atagete ona komotebi ng'a aye bono buna ore igo, aye ekeegwa eki ki'ogotera mbuya kere, bono genda bosio. Omotebi ng'a gatogosona chiuniform, tiga tosone chiuniform, tobe buna abanakwaya bakogenda o Yeso. Riria mogoteba ekirosi siriti, ere oteba ng'a no, tekoba. Inche tindochi ng'a ninkore igo, goika nsone open siriti, ekiagera eyio nekari yane. Yaani omonto are nekari korwa ense, naende orete ekari eyio ekanisa. Naende kende, yarabore, nkorarue tore abande, ng'aki tokobarua? Ogoikaransa, gwateba ng'a baba tiga nabatebie, oyonde omino oyo ngogotiga are, tari gogotiga, igo igo bono buna are gokwana, igo bono buna akwanete, eh baba nakwangete gaki, abaye nkorora ng'a gomwanchete, yokobiara oyo gaki, okorora mwanganete korwa kare, morache koigwana iga, eh gaki rende tai mang'ana, mbwa oyo ore, kwairana kwagenda, noyo ogenda obore ki ne mama nki bono tokobuna, nki tokobuna, eh. Naende iga nagotebia iga baba, gose iga nagokurera, tonteba, inche toneterera, iga nagokurera, rende korarore ng'a mbobe, mochando tioyo nabo ogokira. Okoeresa okora, naende ogokani tokora ki? Toteba, tobori. Ochochia okwane amang'ana y'oborimo, oyogotebigwa omotwe oichora, yaani komokoumerana obe buna eng'iti rirubi, obosongo bwaichoire. Yaani okoeresa ng'a eh oria tari gogotiga baba, oria eh-eh, uh naigwete buna akogambia abanto bande, naigwete aye. Nonya noborwaire obo bore mwao origereria buya obwati buya konye bono naende tong'ira kina. Okorogera abarua abande, togokwana kende gionsi toigwete ng'a tagoitwa, kende getakomobera, onye nekeombe, ekero omonto akona korigia chibesa irania, Noro ogocha ng'a nechibesa moganyete, ng'a ng'ai agatebia akorusia? Obe, Gaki, inche bono naende nyigwete ng'a nkong'anya are, abanto bagochia kong'a nkong'anya are, basare omochie, ekiagera kwamorure, naende tabwati plani ya kong'anya, iga arengereretie arigie chibesa airanie. Abarua abande, na ime y'edini noo bakorete ki? Noo bare, batakumeti, batabwati mabera. Naende ekero togotera, Masase ase egetwe. Are Nyasae atobara ebirubo as'oborisio buya. Korende Boro borabu boro moyo ime. Omobona ore oborabu boreo. Ng'a korende mboro oborabu borararie. Bono onye kore yaani omonto ogosegeta, omonto okorua abande, oborabu obwo mbore ase enkoro yao? Aye oborabu obwo igo bweng'ainete. Obo noborabu bw'omosunte, nabwo bokong'ainete ng'a mbuya ore. Rirorio riri. Abatancheti gokanigwa. Ee, bai gokanigwa. Abamwenu. Abamwenu. Abanchete kwegokia kobua komwancha Nyasae. Abanchete kwegokia kobua komwancha Nyasae. Bora gochia inse. Abakorerekana ng'a mbare ne ching'encho chi'obonyasae. Eke bono naki giatoitire. Abakorerekana ng'a mbare ne ching'encho chi'obonyasae. Korende bakana okobua gwe. Korende bakana okobua gwe ching'encho echio. Beatanane korwa ase aya. Bono bono ekero okorora abanto aba bonsi twasomire korwa igoro bakansa abwo, bweatanane korwa ase bakorete ki? Ase bare. Ng'a yaani ekero okobarora, ekero bagokwana, ekero bagotera, igo ogoteba ng'a ee, aa nooka. Bono baganye ebikorwa. Na nonya nekero bakorora amaabera, okobaeresa ng'a gaki buna monoche iga, igo obwate ABCD, bakumia ng'a gaki ee, gaki bono ndoche inche mbuyande. Baba ee, gaki onye omonto ore otakeire gokonywa bono noyo. Lakini rende bono buna totabwati, oyo ere nonya inche ngocha gokonya nare. Bakorigereria korwa are, bakwana amang'ana amaya, lakini ebikorwa biabo amabe. Aba baye nonya okoeresa igoro y'Esabato, erio omorandia arache. Igo bagoteba ng'a Esabato nari rituko riaatananirwe, Nyasae aatananete, akarisesenia, akarikora rikaba richenu, agatimoka. Igo nomochakano oibere ekebugo ekemo na bibere, baye bono batimoke, tibari konyara gotimoka, nari bakogora esabuni maambia, bagora esukari maambia, bamita ebirebi maambia. Omanyete esabato abang'ina tokomita ebirebi ntori gosibi, ogosibi kochakera jumapili mpaka ijumaa. Aba baye esabari akaigwete korwa jumapili, esabato nari akonyetabokia. Nario akoenda korora omorwaire tabaka, okwegena kore enchera kogenda ebirubigi ekoumora ense. Ekiagera Isaya 58, ebibungo 13, Bibilia egoteba ng'a koratange okogoro kwao, gose bono tari bo? Nario tosoete ebiombe, osoete ekeombe gekoba esabato, kwaereria chibesa, aye kwairana orari. Lakini omonto akoe ng'a ere nabo na buna esabato ere ey'engencho, okwera, unaongea pore pore kama anayekula na samaki. Okwera Esabato buna omonto okoriera ensu, lakini intabe nebikorwa, abarikwa barikwa, barabwo mbana gocha kanisa, ekiagera ngwakanwa bare omotienyi, barabwo igo baroo bagokora emeremo yabo, obabarerete. Bono nabo ore ime y'edini, omorikwa ne chinsiaga akare gotorika, chianga akare kona gosibia, ebituma akare kona kwanekera, na Bibilia egoteba. Nonya nomomenyi ore nyomba mwao, nere atimoke ririri. Aba nabwo baria okonyora rituko ri'Esabato, agoikaransa nse y'ekeiriri, omanya goteba ng'a buna mwabegete rikondo, amang'ana onsi igo naigwa. Aba nabwo baria bagoteba ng'a okwegena nenkoro. Bibilia egoteba ase egetabu kia Levitikasi, Abalawi ishirini na tatu ebibungo bitato, ng'a rituko ri'Esabato nerituko ri'omosangererekano riaatananirwe na Nyasae oito. Na Bibilia eteba ase egetabu ki'Abaibirania ikomi, ebibungo ishirini na tano, ng'a titotiga gosangererekana amo buna engencho y'abande ekorete ki? Bono aba bae bono baerese buya, bae bono ebikorwa egekone. Aba bono ekero akure, nonya twetingete, toete omwana omosiki oito, nonya rende oche takaire na magega ake, nomosiki oito orenge. Mpaka riria tomaete ng'a nonya oiranete, machiko ande naro abunete, nonya tore tokona gotera, Akorangeria amarieta. Akorangeria amarieta, Akorangeria amarieta, Akorangeria amarieta nimbeo. Yaani togotera buya. Yaani baganye ebikorwa. Amama abo agotangasera ng'a aba babwo nigo bagokwana ase ebikoba, lakini ase chinkoro chiabo ime biasara ebi mbiyo. Baye nonya nese bamenyete ase chinka, bamate mboiyo, lakini barete edini. Oyomo nomorai o Women Ministry, oyio makobiara, na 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 mokamomura ominto gochia moino aiga, nere omoriki o Dorcas. Naende gochia maate iga iga yaani mokamomura ominto narenge ntogete, gose gwaita aa, momura ominto nere omorisia. Kabagokwana ime y'edini, abaya, banyore nka obororo. Oyorwarete tana komanya gose nagwenerete gose tagwenereti. Nere oramanye, nere oramanye buna arwarete, aye nere oramanye gose nkogwena are gose taikogwena. Lakini ime y'edini nabo bakorete ki? Bwanchani bwatobokia. Torase enchera, gotoimoria koba abaya ase abande botambe. Twaba abaya ase abande botambe ekero tore ime y'edini. Togochia gosoka isiko y'edini, twaba buna ense ere. Bibilia egoteba ng'a namanyire ogokora kwao, tori morero gose tori mokendu. Anga mbuya onye nkwabekemo ase Obe morero, gose obe ng'aki? Nekiagera otaranache ekiina, ningotwe korwa omonwa one buna amate. Bono Bibilia egoteba ng'a inyora ase kwagwerete, oirane okore ng'aki? Obwatie enchera eye, Revelation 2 verse 5, Komanoka ibere ebibungo bitano, ng'a otakoreti bo, ninchiche asore, ndusie ekebekerero gie chitaya chiao. Bono Omonene tiga atokonye. Intwe obaise koba abatogoikerania obobani, korende tobe abatweatananire. Bibilia yakora gochia inse ng'a bweatanane korwa ase abanto buna barabi, buna aba, aba twasoma korwa igoro, bweatanane, erinde aye abanto kobagokorigereria, batebe ng'a ee, oyo ere, kobwatekana nogokora kwaye, okwama kwaye, amatunda nakorete ki? Ekiagera Jeremia akora. Ebitonga bibere, egetonga ekemo amatunda amororo, egetonga kende amatunda amaroro se. Bono tweatanane, erinde ekero abande bagotorigereria, batebe ng'a ee, aro gaki amatunda aya namororo. Ee, oria ere nonya okona-gokena-kena, amatunda naria amaroro se, amarere. Tobe omwatananeko, erinde abange bache ase Yeso batatebirie ring'ana. Haleluya! Omonene abasesenie, mbuya mono ase ogontegerera.